Ni sa bula vinaka ragone, oqo tale na nomuni qasenivuli o Doctor T, ena noda veitalanoa nikua me baleta na vale vakaviti. Au vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na gone ni Viti ena veiyasai vuravura, ka vaka tale ga kina vei kemuni ragone mai Viti. Ena tolu na matanitu, na matanitu o Kubuna, Burebasaga vata kei Tovata. Ni bula vinaka ragone. Nikua ena tolu tiko ga na ulutaga eda na veitalanoa tiko kina. Na kena imatai, eda na raica mada eso na vale mai Viti kei na veiyasai vuravura, vaka tale ga kina ena veivanua ena Pasifika, ena gauna makawa. Qo ni se bera ni ra cabe mai na vavalagi. Kena ikarua, eda na vulica eso na kau kei na drau ni kau e dau vakayagataki ena tara ni vale vakaviti. Kei na kena ikatolu, eda na raica na kena yaga vei keda nikua na vale vakaviti. Ena imatai ni wasewase, eda na gade mada yani ena so na vanua ena Pasifika kei na veiyasai vuravura, me vakataki Amerika, Canada, Aferika vata kei South America, meda raica na mataqali vale vakacava era dau vakayagataka ena gauna makawa. Taumada, eda na gade mada qo ena veivanua ena Pasifika. Eda na raica mada qo na noda vale se na bure vakaviti. Da raica tale ga na nodra vale na wekada mai Samoa, ka yacana tiko na fale. Sa da na qai gole tale ga yani meda laki raica na nodra vale na wekada mai Palau. Qo e yacadra tiko na bai. Sa qai tiko tale ga na nodra vale na wekada na Kanaks mai New Caledonia. Sega tale ga ni guileca na yaloyalo e tiko na yasa ni matau, qo e dua na vale makawa ena vanua mai Papua New Guinea. Da qai raica kina na rairai totoka ni nodra vale ni ra vakayagataka ga na veikau kei na veidrau ni kau era tu vakavolivoliti ira. Oqo e dua na mataqali vale e kilai tani ena vanua vaka New Caledonia. Totoka dina, eda raica na yasa ni matau, oqo e dua na droini ka droinitaki kina e dua na koro mai New Caledonia ena 1880. Ni da gole yani ki Amerika, oqo e rua na mataqali vale era dau tara na wekada mai Amerika, se o ira na turaga ni Amerika, Idia damudamu. Na yasa ni matau, na yaca ni vale qo na tipi, era dau vakayagataka ena veibucabuca mai Amerika ena nodra dau veilakoyaki voli ena veiyasai Amerika. Era sega ni dau tu mera tu dei se ra tu dede ena dua na vanua. Oti ga era cokia tale na nodra vale ka ra toso tale ena dua na vanua. Ena yasana mawi, oqo e dua na mataqali vale ka yacana na wigwam, era dau vakayagataka vakalevu na wekada na Idia damudamu ena vualiku kei Amerika. Ko qo era dau vakayagataka eso na drau ni kau, se na drau ni gasau, se era dau vakayagataka tale ga na kuli ni manumanu. Oqo tale e dua na yaloyalo au vinakata mo ni sarava. Oqo na veivanua ena veiyasai Amerika, sega tale ga ni guileca kina ena so tale ga na vanua ena vanua vaka South America. Da raica ena vanua e ra ka toka kina na Adobe Pueblo, ko qo na vale era buli mai ena qele. Sa qai tiko tale ga na kena era dau buli ena ucacevata, ko yacana tiko qo na Arctic Dome Snow House, se na igloo ena kena ivosavosa mai vei ira era tiko ena vualiku kei Amerika ena vanua vaka Canada. Qo au nuitaka ragone ni o ni na taleitaka na raica na veimataqali vale e kune ena veiyasai Amerika kei na vanua tale ga vaka South America. Sa da na gole mai qo ki Viti me da raica na veimataqali vale vakaviti ragone, e? Da raica e tiko na nodra bure kalou, tiko na nodra vale na turaga, tiko tale ga na nodra volau ni tawaqa o ira na wekada na mataisau. Qo na itaba e vakaraitaki tiko kina na veiyaca ni kau eso ena kena dau taravaki na vale vakaviti. Ena yasana mawi, oqo e dua na vale e a droinitaki ena tikina o Yasawa, ena yasana o Ba. Ia na yasana matau, eda vakavinavinaka ena tabacakacaka ni vuli mai Viti, ena kena biu vata na droini oqo, meda raica na kena tuvanaki vakamatau na noda vale vakaviti. Da raica ni tekivu sara ga mai ra na yavu. Oqo na kena biu cake, tuva cake na qele, sa qai tuva wavoki na vatu, oti ya sa qai biu yani na veimataqali kau se ra taravaki yani ka tu na yacadra. Eda rawa ni raica oqo na duru, na bou, na kau tabu, na icoka, na boutoka, na isa, vata kei na doka ni vale. Oqo e so na yaca ni kau ni vale eda sa dau rogoca tu beka ena gauna nikua. Ia vinaka meda raica ka da vuli kina. Ragone, e levu tale ga na veimataqali vosa e vakayagataki ena noda vale vakaviti. Vuqa na gauna, ena gauna nikua, ena vosa vakabau, sa vakayagataki ga na vale. Ena gauna makawa e dau vakayagataki na bure. Ia ena so ni veiyasai Viti me vakataka na yasana o Ba, era dau vakatoka na nodra vale na sue. Ena vosa vakavuda, era dau vakayagataka na were. Ia tu tale ga na veimataqali bure. Tiko na bure ni sa, oqo na nodra bure na turaga vata kei na cauravou. Tiko tale ga na bure ni vulagi, ka tiko tale ga na bure kalou. Ena yasana o Lau, ka vaka tale ga kina na vanua o Rotuma, e duatani na bulibuli ni nodra vale, ka vakatokai toka na vale kubulolo. Ni vaka toka na bulibuli ni nodra vale na wekada mai Toga. Da raica na yasana matau oqo, oqo e dua na vale kubulolo, e vaka e mokumokiti toka na kena ibulibuli, ka kilai tani kina o ira na wekada mai na yasana vakaturaga o Lau. Ena so tale ga na vale vakaviti makawa, ena nodra vale na turaga e dau laurai kina na kena dau tali na wa magimagi, ka dau kilai tani tu ena vosa na lalawa, se na lalava ena kena vosa vakatoga. Oqo e so na itaba ni so na vale vakaviti ena loma ni vanua e Viti Levu. Da raica oqo ena kena vakayagataki na drau ni makita, na drau ni soga, ka vaka tale ga kina na gasau ena kena taravaki na nodra vale. Oqo tale e so tale na kena vakaraitaki, ka da raica na rairai totoka ni kena ibulibuli na vale, ka vaka tale ga kina na yasana matau oqo, ena kena taravaki tiko na vale me tara e dua na vale ni turaga. Da raica na nodra cakacaka vata na mataisau kei ira na nona lewe ni cakacaka era dau gole yani mera veivuke ena tarataravaki. Oqo tale ragone e dua na mataqali vale ka yacana na Rausina, e kilai ka kunei ena colo kei Nadroga na vosa. E totoka dina, ia sa kena ca ena gauna oqo ni sa sega ni laurai vakawasoma na vale oqo ena yasana o Nadroga. Oqo na itaba ni bure kalou ena yasana mawi, oqo na vata ni tawake ena yanuyanu vakaturaga o Bau, kei na yasana matau, oqo e dua na bure kalou ka tara ena university na Brigham Young University mai Laie e Hawaii. Oqo na nodra vale e tara vakatabakidua ena kena sokaloutaki na nodra kalou ena gauna makawa. E dau cere na kena yavu, ka dau ra veiqaravi sara ga na bete ena loma ni bure kalou. E dau cere na kena yavu ka cere na doka ni vale ni tiko na nodra vakanananu ni ra voleka kina vua na nodra kalou. Ena wasewase rua ni noda veitalanoa, eda na raica mada yani eso na kau kei na drau ni kau era dau vakayagataki ena kena tara na vale vakaviti. Da raica ragone, ena gauna makawa era dau vakayagataka ga na kau e tu wavoliti ira. Wili kina na damanu, na dilo, na vulavula, kei na so tale. E dau tuva vakamatau na kau, oti ya sa qai dau tali yani muri na kena draudrau. E dau vakayagataki na drau ni soga, na drau ni makita, se na gasau, so tale ga na vanua era vakayagataka na drau ni niu. Ia, ena so na vanua e levu kina na bitu, e dau vakayagataki na bitu me tali, me rawa kina na lalaga ni vale. Oqo so na itaba ni vu ni makita ka dau vakayagataki vakalevu na drauna me idraudrau ni vale. Oqo na drauna kei na yasana matau na vu ni makita. Oqo tale e dua na drau ni kau e dau vakayagataki, na drau ni soga. Vei iratou na wekada mai Ovalau era dau vakatoka na vu ni soga me niu soria. Oqo e dau tali me draudrau ni vale na drauna. Da vakavinavinaka ena tabana ni Mareqeti Viti se na Nature Fiji ena nodratou vinakata me vakabulabulataki tale mai na kena tei na kau oqo na soga. Me vaka na gauna nikua e sa sega sara ni kune vakalevu na vu ni kau oqo na soga. Oqo na mataqali bitu e dau vakayagataki me tali me lalaga ni vale. E so na vale e laurai me vaka eda raica toka na iyaloyalo oqo. Ena so tale na vale e dau laurai ni tali na bitu ena loma ni vale. Sa dau rairai vinaka dina ni da raica. Dua tale na mataqali drau ni kau e dau vakayagataki, oya sai koya na gasau. E dau vakayagataki na gasau me draudrau ni vale, me vaka eda raica tiko ena iyaloyalo oqo. Ka dau vakayagataki tale ga vakalevu na gasau ena kena vakayagataki se buli na moto, ka vaka tale ga kina na kena dau vakayagataki na vanua e dau tobo kina na nodra ika. Oqo e dua na droini ni dua na vale mai Navala ena yasana mawi, ena 2002, ena nona droinitaka e dua na turaga na veika e tiko ena loma ni matadravu ena dua na loma ni vale. Ena yasana imatau da raica kina kena vakayagataki na kau kei na wa me vakataka na walai kei na ibe ena dua na loma ni vale vakaviti. E dau vakayagataki eke da raica na kau, na magimagi, na kena tali vakamaqosa na magimagi ena loma ni vale, tali tale ga na gasau, ka tevu tale ga i ra na tabakau kei na ibe me ra davo kina na tiko ena loma ni vale. Sa bau totoka dina ni da raica na maqosa diligadra na noda qase. Na ikatolu ga ni wasewase ni noda veitalanoa nikua ragone, me da raica na cava sara mada na kena yaga, na kena tara na vale vakaviti. Me da gade mada ena koro vakaturaga o Navala ena yasana o Ba. Da qai raica na yaga ni tara ni vale vakaviti, e matai sara ga ya na solesolevaki. Kauti ira vata mai na lewe ni koro me ra cakacaka vata. Kena ikarua, e sau vinaka, sega ni levu na ilavo e vakayagataki. Kena ikatolu, e vinaka na noda taqomaka na vanua ena noda vakayagataka ga na veikau e tu vakavolivoliti keda. Dua tale ga ya ni veiriti vinaka na vale vakaviti kei na draki e Viti. Dua tale ga ya na gauna e dau vakacacani kina so na vale vakaviti ena cagilaba, e dau totolo na kena tara cake tale e dua, baleta ni tu vakavolivoliti ira ga na kau eso. Ena yasana o Ba ena koro Navala, eratou vakaraitaki vinaka ena gauna nikua ena nodratou tutaka tiko ga me tara ga na vale vakaviti ena nodratou loma ni koro. Me da raica sara mada yani oqo eso na iyaloyalo ena koro o Navala. Da qai raica oqo na rairai vinaka ni vale eratou biuta sara ga ena lawa vakoro me kakua tale ni dua na ka vakavavalagi me tara kina na loma ni vale. Da raica oqo na kena vakayagataki na bitu, na kena tali vakamaqosa e loma ni vale, ka rairai totoka sara na kena irairai. Ena gauna oqo sa vakayagataki o Navala me dau vakaraitaki kina na vanua o Viti ena veiyasai vuravura. E dodonu me ratou cibitaki iratou na koro o Navala ena yasana o Ba ena nodratou tutaka tiko ga na taravaki ni vale vakaviti ena nodratou koro vakaturaga. Vinaka vakalevu sara ragone ena nomuni vakarorogo mai, nuitaka ni oni na gole yani ena noqu ivatavata ni Talanoa with Doctor T ena noqu YouTube channel, mo ni laki sarava tale kina eso tale na iyaloyalo au biuta vata ena noda vuli tiko ena gauna ni COVID oqo. Vakavinavinaka vei iratou na noqu lewe ni vuvale ena nodratou dau veivuke sara vakalevu ena kena biu vata mai na itukutuku eso me baleta na noda veika makawa mai Viti, ka da mai vulica tale ga kina nikua na ulutaga ni vale vakaviti. Vinaka vakalevu sara ragone ena nomuni vakarorogo mai. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni moce mada.